Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково. А потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. É mi fin de semana favorito. Normalmente, mi levanto tarde el sábado. Pero este sábado, me desperté temprano. El sol brillaba mucho. Decidí ir al parque. Quería hacer un pique-nique especial. Primero, fui a la cocina. Preparé sándwich delicioso. Puis queso, jamón y tomate. También metí manzanas y galletas. Llené una botella de agua fría. Guardé todo en mi cesta grande. Salí de casa con alegría. Caminé a la parada de autobús. El autobús llegó rápido. Había mucha gente, pero encontré un asiento. El viaje al parque fut corto. Bajé del autobús feliz. El parque estaba lleno de flor. Los niños jugaban y reían. Busqué un buen lugar. Encontré un árbol grande y verde. Estaba perfecto para mi pique-nique. Extendí mi manta en LCE accent aigu SPED. Saqué la comida de la cesta. Abrí mi sándwich de jamón. Qué rico olía. De repente, vi algo. Un pequeño ardilla se acercó. Miraba mi comida con curiosidad. Yo reí un poco. Comencé a comer mi sándwich. Pero la ardilla era muy rápida. Saltó a la manta. Tomó una de mis galletas. Corrió muy lejos con ella. Me quedé sorprendido. Mi galleta favorita. Me levanté y seguí a la ardilla. La ardilla subió a un árbol. Dejó la galleta en una rama. No quería mi galleta. Solo quería jugar. Yo reí a carcajada. Récupéré mi galleta. Volví a mi manta. Disfruté el resto del pique-nique. Fut un sábado muy divertido. Por la noche, leí un libro tranquilo. El domingo, descansé en casa. Mi fin de semana fut génial. Es mi fin de semana favorito. Це мої улюблені вихідні. Normalmente, mi levanto tarde el sábado. Зазвичай, я встаю пізно у суботу, Pero este sábado, me desperté temprano. але цієї суботи я прокинувся рано. El sol brillaba mucho. Сонце дуже яскраво світило. Decidí ir al parque. Я вирішив піти до парку. Quería hacer un pique-nique especial. Я хотів влаштувати особливий пікнік. Primero, fui a la cocina. Спочатку я пішов на кухню. Préparé sándwich delicioso. Я приготував смачні бутерброди. Puis queso, jamón y tomate. Я поклав сир, шинку та помідор. También metí manzanas y galletas. Також я поклав яблука та печиво. Llené una botella de agua fría. Я наповнив пляшку холодною водою. Guardé todo en mi cesta grande. Я поклав усе у свій великий кошик. Salí de casa con alegría. Я вийшов з дому з радістю. Caminé à la parada de autobús. Я пішов до автобусної зупинки. El autobús llegó rápido. Автобус приїхав швидко. Había mucha gente, pero encontré un asiento. Було багато людей, але я знайшов місце. El viaje al parque fut corto. Поїздка до парку була короткою. Bajé del autobús feliz. Я вийшов з автобуса щасливий. El parque estaba lleno de flor. Парк був повний квітів. Los niños jugaban y reían.
Діти грали та сміялися. Busquer un buen lugar. Я шукав гарне місце. Rencontrer un arbole grand y verdé. Я знайшов велике та зелене дерево. Estaba perfecto para mi picnic. Воно було ідеальне для мого пікніка. Extendi mi manta en LCE accent aigu SPED. Я розстелив свою ковдру на траві. Saqué la comida de la cesta. Я вийняв їжу з кошика. Abri mi sandwich de jamon. Я відкрив свій бутерброд з шинкою. Que rico olía. Як смачно пахло. De repente, vi algo. Раптом я щось побачив. Un pequeño ardilla se acercó. Маленька білка наблизилася. Miraba mi comida con curiosidad. Вона дивилася на мою їжу з цікавістю. Yo reí un poco. Я трохи посміявся. Commencé à comer mi sandwich. Я почав їсти свій бутерброд. Pero la ardilla era muy rápida. Але білка була дуже швидкою. Saltó à la manta. Вона стрибнула на ковдру. Tomó una de mis galletas. Вона взяла одне з моїх печив. Corrió muy lejos con ella. Вона втекла дуже далеко з ним. Me quedé sorprendido. Я був здивований. Mi galleta favorita. Моє улюблене печиво. Me levanté y seguí à la ardilla. Я встав і пішов за білкою. La ardilla subió à un arbole. Білка залізла на дерево. Dejó la galleta en una rama. Вона залишила печиво на гілці. No quería mi galleta. Вона не хотіла моє печиво. Solo quería jugar. Вона просто хотіла погратися. Yo reí à carcarada. Я розсміявся вголос. Récupérer mi galleta. Я повернув своє печиво. Volví à mi manta. Я повернувся до своєї ковдри. Disfruter el resto del pique-nique. Я насолоджувався рештою пікніка. Fut un sábado muy divertido. Це була дуже весела субота. Por la noche, leí un libro tranquilo. Ввечері я читав спокійну книгу. El domingo, descansé en casa. У неділю я відпочивав вдома. Mi fin de semana fut génial. Мої вихідні були чудові. Et mi fin de semana favorito. Normalmente, mi levanto tarde el sábado. Pero este sábado, me desperté temprano. El sol brillaba mucho. Decidí ir al parque. Quería hacer un pique-nique especial. Primero, fui a la cocina. Preparé sandwich delicioso. Puis queso, jamón y tomate. También metí manzanas y galletas. Llené una botella de agua fría. Guardé todo en mi cesta grande. Salí de casa con alegría. Caminé a la parada de autobús. El autobús llegó rápido. Había mucha gente, pero encontré un asiento. El viaje al parque fut corto. Bajé del autobús feliz. El parque estaba lleno de flores. Los niños jugaban y reían. Busqué un buen lugar. Encontré un árbol grand y verde. Estaba perfecto para mi pique-nique. Extendí mi manta en LCE accent aigu SPED. Saqué la comida de la cesta. Abrí mi sandwich de jamón. Que rico olía. De repente, vi algo. Un pequeño ardilla se acercó. Miraba mi comida con curiosidad. Yo reí un poco. Comencé a comer mi sandwich. Pero la ardilla era muy rápida. Saltó a la manta. Tomó una de mis galletas. Corrió muy lejos con ella. Me quedé sorprendido. Mi galleta favorita. Me levanté y seguí a la ardilla.
La ardilla subió a un árbol. Dejó la galleta en una rama. No quería mi galleta. Solo quería jugar. Yo reí a carcarada. Récupéré mi galleta. Volví a mi manta. Disfruté el resto del picnic. Fut un sábado muy divertido. Por la noche, leí un libro tranquilo. El domingo, descansé en casa. Mi fin de semana fut génial. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.